Genèse 7, verset 1er. Genesis chapter 7, verse 1. The great flood, la grande inondation. Then the Lord said to Noah, come into the ark, you and all your household, because I have seen that you were righteous before me in this generation. L'Éternel dit à Noé, entre dans l'arche, toi et toute ta famille. Ouais, j'ai traduit toi et toute ta maison. Toi et toute ta maison, household. Because I have seen that you are righteous before me in this generation. Parce que moi, ou juste devant moi, dans cette génération, in this generation. Tu prendras auprès de toi 7 couples de tous les animaux purs, le mâle et sa femelle, une paire des animaux qui ne sont pas purs, le mâle et la femelle. You shall take with you 7 each. Ouais, 7 each of every clean animal. Ça veut dire clean animal, pur, animal pur, a male and his female, your male, your female. 2 each of animals that are unclean, a male and his female. Also, 7 of each of birds of the air, male and female, to keep the species alive, pour qu'il y ait une espèce en vie on the face of all the earth. Qui veut dire, afin de conserver leur race en vie sur la face de toute la terre. Pas jamais oublier, non? Continuez à abonner pour qu'il y ait plus de vidéos comme ça. God bless you. I'm out.